Шушы кичәгә арналган концертыбызны башлыйбыз. Сезнең барыгызны да котлап җырлый Флүр Морзагареев. Буксаларда тискә атта һин үдем берлегәне, буксаларда тискә атта һин үдем берлегән, ул да һине сакраһымак, ник килмәһең бергенә, ул да һине көтәһымак, ник килмәһең берлегән, берлегәне, берлегәне һагындырдың бергенә, берлегәне, берлегәне һагындырдың бергенә. Бөгөн төндә төшләремдә һине күрҙем бер генә, бөгөн төндә төшләремдә һине күрҙем бер генә. Мин тал имеш, ә һин йәнем гүйә ҡара берлегән. Мин тал имеш, ә һин йәнем гүйә ҡара берлегән. Берлегәнем, берлегәне һағындырҙың бер генә. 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 Берлегәне һағындырҙың бер генә. Берлегәнем, берлегән һағындырҙың ерменә. Здравствуй, Метам. Я Вася Метам, позавчера сварился. Вот твою Лешку от нечего делать люблю Метам. Жениться пришел Метам. Где теща, тещ Метам? Мулла давай, никах давай. Ты еще там, блин, теща крутишься. Блины давай, кушать хочу. Дип акырып җибәрдем. Бабай шул килеш чыгып шылды. Әби мич тирәсендә коймак әзерли башлады. Өйгә тынлык урнашты, мәче дә чыгып качты даже. Мин пока бер-ике гитарада үзем белмәгәнчә урыс җыры җырлаганчы, бабай мулланы ияртеп тә килеп җиткән. Дөрес, мулла чалбарын да киергә оныткан. Шул теге бабайның ертык трикосын киеп утыртып кроватька да, шул вакытны искә төште теге холодильниктагы ярты. Холодильникны ачып, яртыны тартып кына чыгардым да, теш белән суырып алып, пробкасын ачып, эчмәгән, гомер эчмәгән аракыны бер стакан тутырып эчтем. Шуннан икенчесен салып бирдем муллага. Дөрес, ул да әйбәт җибәрде. Бывший парторг икән. Шуннан туктый-туктый бу никахны укып ташлады. Ой, шуннан соң әбинең теге коймаклары белән чәйне эчтек әйбәтләп. Эчкәстен чыксак, бөтен авыл җыелган капка төбенә. Безне вокзалга хәтле озата бардылар. Вокзалга җиткәчтен, поездга утырыр алдыннан бөтен понтына китереп, бабайның якасына эләктереп алдым. Мин әйтәм, тез, мин әйтәм, если председатель будет обижать, позвони, приеду, зарежу. Кто-нибудь обижать, обижать будет, приеду, зарежу. Дип, поездга утырып киттек. Дөрес, яңадан сөйләп җибәргәннәр, йөргәннәр бабайга. Молодец, кияүең, нык әйбәт кияүгә мафиозникка эләккәнсең икән дип. Синең өчен үлергә тора дип әйтәләр ди. Ул кайткандагы күрсәгез, Галиям суырып-сырып, "Эй, минем йомшагым, эй, минем җебегәнем" дип үпте. Эй, менә шулай шул егетләр. Өйләнәм дип мафиозникка да әйләнеп китәсең, мәхәббәт ул нишләтә инде. Мәхәббәт ул шаярта да, көлдерә дә, мәхәббәт ул яраттыра да. һаман силос кертмәйләр ул? Мин бит силос оргып яратам. Кем керетһен? Ғабделбарый иҫерек. Иртәгә байрам. Иртәгә һуңға уның ҡулы һәнәк тоторлоҡ та булмай. Шунан ул похмелдән беҙгә тигән ондо һатып эсә. Ә беҙгә нимә? Беҙгә гармушка төбө ҡала инде яларға. Ул похмел тигән нимәгә ҡушып ашайлар ул? Похмелде ашамайлар, ул ашағандың эскәндең сере була. Мин бер нәмә лә аңламаным. Күп ашағаннан тамаҡ туя бит, һин әллә ниндәй похмел һөйләйһең. Һин йәш шул, бер әйбер ҙә аңламайһың. Бына Ғабделбарый эшкә килә бит инде. Ул әгәр ҙә кормушка өҫтөндә ятһа, ул иҫерек булған була. Ә инде автопушканан ятып-ятып һыу эсһә, уңарҙа похмел була. Эй, Вася! Һин гел генә Васяға ярамһаҡланып торма әле. Әтү һөтөң әҙ тип мясокомбинатҡа оҙатырҙар. Ҡара әле, Маня Борисовна, һинең бит теге Машка тигән дуҫың бар ине. Шул мясокомбинатҡа киткәс, һаман ҡайтмай ҙа ҡайтмай ул. Мясокомбинатҡа киткәс, ҡайталарҙыр шул. Анда бит һине ҡых итәләр. Ой-ой-ой. Уф, еленнәрем ташты. Нишләп беҙҙе һаман һаумайҙар икән ул? Эйе шул, һин барыһын да беләһең, нишләп һаумайҙар икән? Кем һауһын? Йәмилә гастролдә, бригадир запойҙа, ҡатыны бала тапҡан. Кем запойҙа? Ҡатыны? Түгел, бригадир үҙе шатлыҡтан бәбәй булған. Ҡара әле, бригадирҙың бисәһе нишләп бала таба, таба ул? Бишәүне тапты, тағы ла бер тапҡан бит. Ул балаларына был заманда силос ҡына ашатмаһа инде. Бәй, тапһын, бына мин үҙем дә 12-не таптым. Аның балалары әллә ничек матур булып, матур була ул аның. Эйе шулай, аның балалары әллә ничек матур булып сығалар ул. Бер көндө килгәйнеләр, һөт сырын ашатып киттеләр. Әй, онотоп торам, һинән әллә ҡасан һорармын тигәйнем. Кисә мынау кормушкала теге Рәсим менән Йәмилә ятайым нимәне аңлата ул? Ул инде, Соня, Йәмиләнең иренә мөгөҙ үҫкәнде аңлата. Нимә ул мөгөҙлө булғас ни, Вася урынына ҡаламы ни? Эй, Вася, беҙ мында, кил, ҡатышлы уйнайбыҙ. Тапмаһаң, мин ырғым артында булырмын. Сәламлык теләйм сезгә. Менә шуннан Яңа елда саклайык әле. Яңа ел дигән. Икенче елга кышка ук була. Һаумыһыгыҙ! Һаумыһыгыҙ! Байрам менән һеҙҙе барығыҙҙы ла тәбрик итәм. Яңы йорттоң ишеген асҡаным кеүек, мин дә килеп керҙем һеҙҙең янға. Нигеҙҙәрем минең ҡотло булһын, ҡотло булһын был йыл, ҡотло булһын. Беләм минән һәр кем ниҙер көтә, шатлыҡ, бәхет, һөйөү өмөт итә. Колокольчик золотой, не оставим ни листочки, лишь новые цветочки, лишь букетик, лишь ветер Не оставим ни листочки, лишь новые цветочки, лишь букетик, лишь ветер Thank you.